Ya, untuk menghindari buduh, sehingga kita ingin mengadakan seminar tentang kerapan. Masalah penyakit jantung dan tekanan darah tinggi di Indonesia. Ya, nanti pada akhir acara minimal kita tahu ada berapa jenis kerauhan. Nggih. Kemudian mampu membebaskan diri dari kerauhan gitu. Pang sing raga kerauhan. Kéngkén carané meleboskan ragané memberikan ilmu. Mampu menyembuhkan orang kerauhan, ada kerauhan, kéngkén carané. Raga menangani, pertolongan pertama lah. Yén pertolongan selanjutnya, bin ragané serahang. Mampu memurnikan energi pekarangan. Ya, mampu memunculkan taksu diri, mampu terkoneksi dengan alam semesta. Nah, inilah manfaat yang akan kita dapatkan setelah mengikuti acara ini. Ya, nanti di pet ada hal yang ingin ditanyakan, silakan ditanyakan. Nggih. Kita sudah kehadiran ini doktornya kerauhan niki. Ya, kita semua sudah kenal beliau karena beliau di sini adalah dosen tetap kita. Nggih, waktu tiang langsung serahkan kepada beliau. Silakan. Oke, terima kasih atas waktu dan kesempatannya. Néné Jero pinaka sang guru ring pasraman duwé nriki. Semeton sareng sami, Bapak Ibu yang tiang banggakan, gargita marasa liang, seneng ring rahina mangkin puniki, titiang diberikan kesempatan malih prasida masadu ajeng, dipertemukan kembali kén dané semeton sareng sami riki ring pasraman duwéné, jaga pacang sama-sama belajar mengenali tentang entitas diri kita. Karena ring tepang sakadi mangkin puniki akéh fenomena-fenomena yang sering terjadi ring jagat puniki, untengnyané ring Bali. Oleh karena nika, ngiring dalam kesempatan puniki, iraga sareng-sareng mlajah ngangga, dumugi astu, napi yang menjadi tujuan memuliakan diri menjadi lebih baik, mangda prasida sidaning don paripurna. Malarapan antuk panganjali umat duwéné, Om Swastiastu. Lugrayang titiang mlebos puniki, rikalaning ring sajeroning Begenda Wirasan mempergunakan bahasa campur-campur, mangda lebih mudah untuk dipahami. Nah, maosang indik pamargi mangkin puniki seminar kerauhan. Asal sampun puniki ngraosang seminar kerauhan, ngrangda mapakejang kliwon pun niki, ngejang kejang kliwon. Ampun niki. Nah, niki ya, harus hati-hati niki. Bos sapunika galah dina mangkin mlebos nyaluk sandikala malih. Yang senang san Guruji niki, beli jero niki mengambil timing-timing yang sangat tepat niki. Ya, dadosnyané punapi? Ketika kita ingin belajar sesuatu hal, sapunika. Ketika kita ingin belajar sesuatu hal, napi yang kita pelajari harus menyesuaikan dengan sebuah proses ruang dan waktu. Harus disesuaikan dengan satu mandala. Mandala punika tempat, kelayakan tempat punika harus dilihat, pang ten iraga ngawag. Dija benehné ngortaang kerauhan, pang sing di peken ngortaang kerauhan, di mall ngortaang kerauhan, asapunika. Mandala. Asapunika, yastun ring pasraman, ring asram, yastun ring pura, utawi setiosnyané tempat-tempat yang dinyatakan layak. Mangda sampun iraga katiba sot-sot upadrawa. Mandala tempat. Yantra, simbol yang dipersembahkan. Wénten dasar. Minabta niki sampun disiapkan pejati nika, berarti niki mlebos jaga pacang nedunan bahasané. Ampun. Wus sapunika tantra, kekuatan yang dihadirkan. Ya, mangda sampun matemahang wisya atau kaunggahang antuk buta lan kala. Wus sapunika wénten ring sajeroning kekuatan, wus nika wénten kala dedauhan. Pada waktu timing napi ring sajeroning kerauhan punika. Wenang patut dilaksanakan, mangda sampun iraga ngawag. Wus sapunika wénten mantra, wénten aksara, wénten ucap-ucapan, wénten simbol tulisan yang sakral yang disampaikan mangda sampun iraga ngawag. Nah, sapunika, nah, mangkin maosan indik kerauhan, dados ten? Dados modiang ten. Napi dados plajahin ring jagat puniki, ngléak dados plajahin. Nah, sapunika sakémaon kembali kepada tatua, tetua. Untuk napi mlajah nika? Kal anggén napi? Baosang kal nguda, kal kija, kal dadosang napi? Mlajah iraga, sakémaon iraga ten madué tatua, tetua. Ya, percuma dadosnyané. Wisia dadosnyané. Susila, etika, sopan santun. Ketika iraga kal mlajah, napi sané kaplajahin, madué tetua, wus sapunika tingkahné napi? Pang ten solah ngaé soléh. Sampun, tiang kal mlajah mangkin ngléak anggon napi, pang idang matulung anak, dia dalam tatanan ilmu pengetahuan, linggih ing aksara. Tiang kal mlajah jani kénkén ulian jengah pang idang nyakit anak, liak lenga, lenga ing aksara. Napi yang akan dipelajari? Tiang kal mlajah kerauhané pang kénkén. Ya, pang nyak ngidang di manit nyén nawang dadi balian das. Dan tiang kal mlajah kerauh kénkén, pang idang mengendalikan sat ripu, sat tai, emosi yang ada dalam diri titiang biar bisa dikendalikan, pang sing tiang kedék gumi. Ampun, tatua, susila, etikanya jelas. Acara implementasinya upakara. Wénten dasar hukum. Harus ngelah SIM. Harus ngelah SIM. Ampun, mangkin ngelah SIM-nya negak motor, yén melanggar aturan pasti kena tilang. Napi malih ten madué SIM. Ketika raga ingin menyakralkan, menjadikan diri kita layak, oh, titiang dados pekudan, titiang dados prasadeg, titiang dados mangku, balian, pengayah, ya, tiang harus melegalkan diri titiang, harus madué SIM. Napi SIM punika? Mawinten. Ampun. Oh, tiang sampun mawinten, mangkin punapi? Home base. Status tinggal, Betara sira sané ngiring. Betara Dalem, dalam keadaan inguh minab. Betara Kayangan, Kayangan pidan kadén. Mangda sampun sapunika jelas. Oh, titiang dados mangku ring pura Subak, ring pura Tambut Sedana, ring pura napi, jelas. Sira sané iringan. Ampun. Nah, ring tepang sekadi mangkin puniki kita akan berbicara, mendiskusikan tentang masalah kerauhan. Nah, dumugi sangkaning pasuécan Ida Betara, iraga sareng sami setata kaiangan. Nah, diberikan sinar suci beliau, mangda sampun iraga katiba sot-sot upadrawa. Maosang pamargi niskala, maosang ané sing tepuk, pang sing iraga katiba antuk raja pinulah. Diantukan pamargi puniki pingit. Nika mawinan Sang Mahaguru memfilter sang sané ngrauhin mangkin puniki, ya, mangda benar-benar mempelajari tentang esensi kerauhan punika. Pada prinsipnya, kebenarannya, dané sareng sami puniki nak sampun kerauhan niki. Ya, rauh niki, rauh. Yén ten kerauhan niki ten kat niki. Nah, ya, rauh niki. Karena asal kata daripada kerauhan punika rauh. Hadir. Kerauhan, akhiran an. Menghadirkan dadosnya. Ya, dia hadir, mendapat awalan ke, akhiran an, kerauhan, menghadirkan, dihadirkan. Ampun, nika kerauhan. Nah, kerauhan punika ada dalam tradisi warisan budaya ring Bali. Kerauhan punika terjadi, ya, ketika ada ritual upacara yang dilaksanakan, bukan sembarangan tempat. Kekerauhan. Beda dengan kerangsukan utawi kesurupan. Yéning kerangsukan unsur kesengajaan gitu. Rangsuk memasukkan, dimasuki. Ampun, bedanya dengan kesurupan. Pun kerauhan, kerangsukan punika memasukkan unsur kesengajaan. Adi jak sing ada nak luh, Pak. Nah, bodoh saja jenengé. Alih iraga ané madan pemagus, banyak jegég, tingting tangis kelabang sutra, kuis Arjuna, air mata duyung. Tapi malih, ada depan ada dua Thomas. Nah, nika ané penting, yén sing misi sing ngidang. Ya, kénkén ucapné. Ya kan? Eh, kita tingting tangis kelabang sutra. Bisa patin nira, dang, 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 dan sebagainya. Bu Dokter, kenapa gatra? Di depan masih ada dua tempat. Pun, wus sapunika, ngrereh raga ring sajeroning ngumbi bana, besi kuning, jemak nika. Rajah, urip, celap kawah. Wénten né matelan diajeng melalui susuk utawi setiosnyané. Pun nika kerangsukan, unsur kesengajaan. Ampun, pang kéngkén, pang kebal, pang sakti, pang bagus, pang lais, utawi setiosnyané. Itu kerangsukan, unsur kesengajaan. Nah, ketika kita memasukkan sesuatu hal ke dalam tubuh kita, kita tidak mengerti, kita tidak paham, dan tidak bisa mengendalikan, kasuén-suén kerangsukan punika kadadosnyané panglantih, pangéger, pangasrén, nak merasa sakti, merasa teguh, merasa bagus, merasa lais, nak merasa kelewat, merasa punika makelo-kelo kadéwan-déwan dadosné. Pun ningehang pawisik, ningeh kéné, kasuén-suén, uring panglantih, pangéger, pangasrén, panangkep, dadosnyané pangeliaan. Ke dasarnyané. Ampun, karena kita tidak mengerti dan paham apa yang kita masuki, pada saat apa hal itu harus dinetralisir. Kadang terlena iraga, sehingga tidak bisa dikendalikan. Nika kerangsukan. Unsur kesengajaan. Yén kesurupan, surup. Ya, punapi unsur kesengajaan punika. Sing lapis kesurupan. Ya, nyarwang iraga pang sing wujud jak kurenané punapi kesurupan. Adi beli sing mulih-mulih. Ya, ilang gén beli jani aminggu abulan beli sing mulih, jani beli dadi kéné. Coba peluasan beli lo. Ah, beli nak gelem né. Nah, peluasan kéngkén. Beli jeg kéngkén kadén ngiring Ratu Niang. Oh, bocah satua benis nih. Muda kita beli bisa kéné di apa beli di sedek sembahyang ke pangluh ke tedun beli ada piteket bisa mau kéné beli harus urin ngantén biin. Itu kasus yang benar-benar terjadi dan itu dilaporkan ke tiang. Terus kéngkén beli jani beli sing bani nak to nak bisa mau piteket. Nah, biin lo kéné, "Dén sing nakal kurenan iraga koné." Nah, kan tahu nika. Akhirnya merenung ya. Dibawa masalah puniki ya ke balian meluasan. Karena kita sudah membawa berita acara, balian punika tinggal napi, mengkaji kembali. Nggih. Ya kan, karena masalah ini pun coba jangan disampaikan masalah nika. Jero balian tiang akan meluas kurenan tiang sakit napi niki, nak kéngkén niki. Bingung, Mbak. Do orang masalahnya nika. Pun, ketika kita sudah membawa berita acara, kesimpulannya berjelas, tinggal tenung, ya, no? Harus niki, ya, dan pun. Ya, ada yang ya, ada yang tidak. Dalam artian puniki niki perlu sebuah pengkajian kembali. Ya, kesurupan, surup bermain dalam tatanan psikologi, kejiwaan. Ampun, unsur kesengajaan punika sing lapis kesurupan, kalian kurenané kesurupan. Ya, wus sapunika aliangan napi malih kurenan laib nepis kesurupan mengatasnamakan niskala. Ki bahaya, harus alon-alon. Nah, yén nang kerauhan punika ada dalam tatanan tradisi masyarakat Hindu yang ada di Bali. Kerauhan punika sekadi atur tiang wau, nilai, fungsi, dan makna peruntukannya jelas. Tatanannya jelas, madasar antuk tatwa, susila, dan acara, madasar antuk srada. Punapi carané melihat bahwa nika kerauhan déwa, napi kerauhan buta lan kala, napi kerauhan bebainan déwa. Ki klasternya jelas. Mapan iraga di Bali puniki mempergunakan niasa simbol, simbol yang dipergunakan untuk mempertegas keabsahan daripada kerauhan punika. Satu mandala, tempatnya jelas, ring dija kerauhan. Ya. Ring Pasar Agung, ring peken, napi ring mall. Ya, yén mall kerauhan, pas ada odalan cocok. Tapi yén sing ada odalan, ketika raga mabelanja, barang sing dadi tawak, kerauh diku, iwang. Pun, kerauhan itu terjadi dalam tatanan sakral, mandala tempat. Pun, wénten dasarnyané tempat yang disucikan. Ten dados nawak di jalan-jalan. Pun sapunika, ring sajeroning mandala yantra punika wénten simbol upakara dasar nedun ring Ida Batara. Ten dados ngawag ngonék Batara. Iraga kan ngelah ané madan catur marga yoga, pamang raga ngelah ané madan jenana yoga, sing perlu simbol né kan anggon nedun Ida Batara, yén ngidang. Sira né ngidang di jaman kali mangkin, ten ada né mrasidayang. Wiréh manusa ten ngidang nunggal jenana marga, jenana yogané, ke simbol yang dipakai untuk menghadirkan kekuatan Ida Batara. Simbol niki piranti niasan Ida Batara, pejati, daksina gedé, pras pangamian utawi setiosnyané. Pun yantra, simbol, tujuannya sebagai perlinggan Ida Batara untuk menestanakan, menghadirkan Ida Batara. Tedun Ida Batara ring dija linggihan. Pun tantra, kekuatan yang dihadirkan. Dija niki, Batara sira niki, sané jaga pacang katedunan. Pang ten ngawag iraga menarik energi dengan simbol yang sudah disiapkan. Pun, yén mangkin ring Pura Dalem, Ampunang nedunin Ida Betara dalam keadaan inguh. Mangkin Betara sané saja tedunin sira nika. Kita harus mengerti dumun esensi. Oh, tiang mangkin ning Pura Dalem, mandalanya adalah Pura Dalem, tempatnya adalah Pura Dalem. Yantra simbolnya ngindutin sesanané uger-uger dalem. Tantra kekuatan yang dihadirkan pasti ke kekuatan energi dalem. Pun, tan ngawag. Wus sapunika kala dedauhan waktu. Tan dados napi ngaran Sita Landep Ukir Kulantir, dija nginep ditu kenyir. Tan dados sapunika, ya kan? Kuasa perang bakat asal bakat ngejuk nyak nyén nyak sing, tan dados sapunika. Niki harus jelas dumun. Kala dedauhan waktu. Ampun, wus sapunika madasar antuk sima dresta. Di désa niki ya kuning ada sing tradisi kerauhan. Manten wénten jangan dipaksakan, pang ten iraga ngaba drestan siman anak ke désa raga tan patut. Ampun, wus sapunika wénten ring sajeroning pamargi napi? Tatwa harus madasar ban literasi, dasar daftar pustaka, sing dadi raga ngawag kerauhan. Napi dasarné, tuturné napi ring sajeroning geguat, ki kerauhan. Pun jelas. Sangkaning ketika ada nak kerauhan, wénten simbol. Napi ké simbol nika? Dané jero mangku, yén ada nak kerauhan, pasti ngaturang arak berem. Ya, simbol purusa pradana ang kalawaning ah, pertiwi kalawaning kasa, ong ang kang kasa kaya swasti swasti sarwa buta kala yén amak somya buta kala pang dadi ya déwa, aturang arak berem. Eka Padmasari Dwi Amartaning Kaula Busana adalah biangkin telu mabuk buta kala nyén. Pun pang sing kanti panca dasa buta gera lepa, yang telung soki cerit atur. Pun arak berem. Yang kedua, wénten kukus pangarum-arum asep menyan majegau, turin dumun. Nggih, sira sané tedun katur dumun sajang panyomya, sira sané tedun atur kukus pangarum-arum. Mau das meneng, ring jero mangku matlektek. Nyén né? Pun, olih nang pocong, nang pocong udah kerauhan. Dadi napi niki? Oh, ragané prasadeg ring pura, pura napi? Ragané ring pura désa, mangkin ring pura dalem modal, ngudiang dini rauh, ada pangulem latné napi ten? Ada dasar pejati nedun napi ten? Yén ten dasar nedun, ya ngudiang kerauh dini. Napi dasar hukumné? Nah, Ida Betara kan maha segalanya. Nggih. Tetapi ketika Ida Betara divisualisasikan dalam bentuk konsep apara bakti sekala, wénten ruang lingkup yang membatasi hal tersebut, ten dados ngawag kerauhan. Ampun, wénten kukus pangarum-arum. Wus sapunika wau dané jero mangku mataken. Sira niki sané tedun, durus ngangken raga dumun. Ketika dia nénten ngangken raga, mak betirta sineb. Pang ten lewat. Pun, yén ten kayun masineb, jemak lebihan tirta brio. Pang nyak dingin ya, pang sing kunggah butelan kala, ba brio ong tirta sing masih nyak, punapi, buatkan sentuhan sedikit rasa sakit. Pang nyak ya maduhan. Yén sing ya sadar sing maduh, bebainan nika wastan. Ampun. Ki perlu cermat iraga. Terus wus sapunika taken apa nirauh? Nah, kemudian kerauhan marah sadar apa sing? Ya kan? Api unteng, napi tujuan dan seterusnya. Ke, wus sapunika yéning sampun ngangken raga, titiang Ratu Ayu, titiang Ratu Gedé, utawi setiosnyané, kita lihat dari legalitasnya punika, wau nglantur dané jero mangku. Napi dresta sima rika, ngambilang pasucian, ngambilang sekarban, ngambilang segehan, utawi setiosnyané manut sang sané rauh, manut ring sajeroning srada keyakinan punika, ten dados ngawag. Pun, karena kita memanusiakan Ida Betara dalam konsep sekala puniki. Kekerauhan. Nah, kerauhan déwa punika sampun pastika nginutin ring sajeroning sesananing déwa, nginutin ring sajeroning pah-pah tatwa susila acara ten dados ngawag. Napi ja pangandikané, napi ja pamarginnyané, pasti nginutin pamargin déwa, déwa dip sinar suci beliau. Pastika sesana perilaku wicara nginutin sesananing déwa, ten ngujar ala, ten ngujar apergas, pasti nginutin pamargi sané patut dan terbukti apa yang diucapkan. Kekerauhan déwa madué SIM yang jelas, sampun mawinten, ya, sampun masakap madateng, utawi setiosnyané. Wéh, manusa kan paragian Brahman Atman Aikyam, Amang. Manusa nika kan paragian Widi. Ngudiang misi mawinten, ngudiang misi mabersih, au yén saja setata bersih iraga. Baju kan anggon. Anggén, wus nika bisa menyi. Napi malih angga sarira. Kan ampun nika? Tidak bisa. Makanya iraga perlu nglasib, mawinten, madengan-dengan, majaya-jaya. Tujuannya napi? Mangda prasida Ida Batara ledang tedun. Karena Brahman puniki sampun matilar wantah wénten Atman. Atman niki kaparikosa antuk unsur panca mahabuta, kaparikosa antuk sifat rajas tamas. Ya, sat tetayi, sat ripu, lima murti, tangan bedané anggon Om Swastiastu. Nah, niki patut anggén ngraos, anggén, ampura, ngujar ala, ngomong kasar-kasar. Terus iraga terkontaminasi, sangkané raga perlu mabersih, mabayuh, malukat, mawinten. Napi malih nika? Mabersih. Terus bersihné raga dicuci raga sekalannyané dengan puja, mantra, banten, upakara, natab iraga. Tujuané mangda niki karesik. Kamawinan perlu iraga mabersih. Apakah orang sané sampun mabersih, pragian jero, balian, pemangku, sulinggih, bisa karauh, Pak Mang? Bisa. Kemudian nénten, karena manusia punika kaiket antuk unsur panca mahabuta, rajas tamas, pasti bisa, karena manusia juga memiliki ané madan pemineh, pemikiran. Kenika pawinten memiliki ten kuat dipahami, tidak bisa dijalani dengan baik dan benar, obah ya sira kita masih. Pun, niki kerauhan déwa, sesanané déwa, perilaku tingkahné déwa. Yéning kerauhan buta lan kala, bebas. Nak kekalan, nak bebutan, napi kenehné orang, napi entung, banten entungné. Napi nak kekalan, sing nepuk ngapa. Adané kan bebutan, bebuta niki, napi nak cingan. Ngentung gamelan, ngentung banten, ngelangkin gamelan utawi setios, meca-meci nak kekalan. Wenang taler kasineb. Punapi? Kembali kepada dresta sima awig banjar duéné, yén ada nak kerauhan kéto, atur sajang sing nyak, ketis sing kita tan kayun, mangkin punapi? Jemak ajak ke sisi, pecalang serang. Asapunika, karena napi? Kalau itu diliarkan, dibiarkan begitu saja, akan ngredar minakadi perlingan Ida Betara, iraga uning, tetapi pura-pura tan uning. Asapunika betawang kekekalan, kemudian sing kita, sing juari nak to, okan mangku dalem to, bani sing kita. Nah, ketika kita terkontaminasi dengan hal seperti nika, berarti keperbawan pura tidak dijaga dengan baik dan benar. Asapunika. Pun wénten ané unik niki kerauhan bebainan déwa. Pun yéning kerauhan bebainan déwa punika nak ngaku déwa. Pun merasa déwa. Cening suksma, nira mangkin ngéang cening niki betara ring dalem, betara ring kahyangan. Mentel di mémé ni ngemit i déwa, jeg benyak latik i déwa, sing maduduh bonggol i déwa dadi manusa. Ah, uning cening. Niki dajan umah ceningan, delod umah ceningan, kal ngéné cening sakit, menyebutkan, menyudutkan, membuat rasa resah dalam diri jeg bebaé nang betul. Karena napi? Kembali kepada ajaran agama Hindu punika bahwa Tuhan Maha Pengasih, Maha Penyayang. Sing ada Tuhan ngéné raga uyut, yastun seken. Nyama né nyakitan, yastun seken. Misan mina né nyakitan. Yén sampun sekaning Ida, pasti Ida medang, menang. Yasin raga. Nunas ica pang seger, da nuduh kéné kéto. Mapan Ida Betara pragian wicaksana. Yén ada sampai nak kerauh ngotang né nyakit engko nyakit yang bebain menika. Pun, nika bebainan déwa mengatasnamakan dirinya déwa. Pun, yén nika dibiarkan, diliarkan, kasuén-suén ngentas pasar agung, sing pengidang obat, buduh punika. Ki bahaya. Oleh karena nika, mangkin semeton sareng sami, kalau ada indikator di antara tiga punika, napi ké kerauhan déwa, kerauhan buta lan kala, atau kerauhan bebainan déwa, perlu segera, ya, koreksi diri, mulat sarira, mangda prasida raga uning, tiang kal muda né, kal kija niki, kal dadosang napi, pang ten kasuén-suén raga ODGJ nas. Orang dalam gangguan kejiwaan. Ampun, niki harus pelan-pelan. Karena napi? Manusa iya, déwa iya, buta lan kala iya. Asapunika, sing ada nak ngraosang manusa punika belog tan. Kemudian kéto, karena manusa madué pamineh, madué wiwéka. Ya, yéning seduk ngajeng, yéning kenyel istirahat, yéning kiap tidur. Ketika SOP punika dilanggar akan menyebabkan dampak yang kurang baik pada diri kita sendiri. Ampun, yén suba tawang kerauhan, kendaliang. Kénkén nyarané kendaliang? Ya, kembali kepada niatan. Nyak sing atau memang nyaman di zona kerauhan punika, lari dari masalah atau ingin mencari panggung kontestasi, beda urusané nika. Ampun, yén ana wong manusa kerauhan mapi déwa manut ring sajeroning lontar krama pura, wenang patut pintonin. Oh, lontaré ngraosang, Yén ada nak kerauhan ngaku déwa, harus diuji coba. Ya, api sekau-kau, napi malih, keris, utawi setiosnyané, pinton ya, seken sing. Puun napi ten, tembus napi ten, ke lontar ngraos. Pertanyaannya mangkin, kalau terjadi sesuatu hal yang tidak baik, sira bertanggung jawab. Raga ya unyang rugi. Manut ring sajeroning keputusan rwa bhinéda tanpa sastra, napi, yén ana wong manusa kerauhan ngaku déwa rikalaning yadnya ri sadakala mamargi, ada kerauhan ngaku déwa, kasayuwaktannyané tan déwa, kabasma pitung keturunan, mati salah pati ulah pati. Wah, aja sing kéto, Paman, tiang tiap hari ja kerauh di pura sing ja kéngkén. Karena investasi modal karma masa lalu masih deposito enu. Ketika depositonya sudah habis, ngraradeng ya, pasti. Karena karma niskala punika ten cara nak namapak tabia, lalah pramangkin ten. Ampun, yén ten percaya dados buktiang. Napi dasar teori sastranya? Contoh, niki odal di Pura Dalem. Iraga jani ke pura, nak odalan, satu, ada simbol, simbol pemangku. Déwaning Rare Angon Sengkul Petak Kusuma Déwa. Ada simbol banten, déwané Tarpéni. Ada gamelan, déwaning Aji Gurnita Lontar Prakempa Sang Hyang Iswara. Ada pragina, déwané Siwa Nataraja. Ada pemangku Rare Angon Sengkul Petak, wénten sulinggih. Banyak simbol di sana. Simbol punika mendasar antuk sastra, duén Sang Hyang Aji Saraswati, uliang sruti mendados semerti, ditulis niki simbol aksara puniki, lontar puniki dihormati oleh masyarakat, menjadi benda yang sakral. Pun odal mangkin ring Pura Dalem, kaplak lacur, entah tu terkesima, entah itu tidak bisa mengendalikan, dan lain sebagainya, napi malih ngujar ala. Kerauh iraga membuat masyarakat kebanyakan cemas, kedanda iraga. Lontar Aji Gurnita ngenén iraga sangsi, lontar Sengkul Petak ngenén iraga sangsi. Napi malih, Rare Angon ngenén iraga sangsi, sami mandala niki simbol-simbol yang dihadirkan di Pura Dalem punika ngemang iraga sangsi pasal KUHP niki. Pun, sanksi tindakan pidana niki, apakah masih tersangka napi sampun dados terpidana? Mangkin pang ten iraga kéto kéngkén pengendalian mangkin. Kéngkén carané ngendaliang. Ring sajeroning pamargi punika, wantah ring sajeroning pamargi punika, satu iraga mengenal dengan srada, keyakinan dumun. Pun, raga harus srada, harus yakin. Disampun iraga yakin, kal kija, kal buda, kal dados napi, iraga beragama budaya, ada proses yang harus kita lakukan. Karena kerauhan punika pasti didukung oleh napi? Wénten nak kelahiran, pun kelahiran punika ada jani paban lekad, ada melik ceciren, ada melik adnyana utawi setiosnyané. Melik ceciren punika rangda tiga, rangda noja, pun wénten ring sajeroning kelahiran-kelahiran yang dibawa lekad ring sajeroning wuku pewayangan, Kajeng Kliwon, Pemlastali utawi setiosnyané. Ada kekuatan-kekuatan yang besar dibawa ketika lahir. Nah, niki harus dinetralisir, bukan jelek. Nika becik harus dinetralisir dengan pebayuhan. Bayuh oton wénten, bayuh melik wénten, bayuh sapu léger wénten. Tujuan daripada pebayuhan punika adalah menetralisir simbol-simbol yang kita bawa lahir punika. Pun wénten melik adnyana, satmaka ané madan indigo, nerawang niki bisa nyingak sesuatu hal yang lebih daripada orang yang lain. Nika becik-becik harus dibersihkan, dicarikan dia SOP yang jelas. Ampun, niki kerauhan punika bisa didukung oleh dasar kelahiran, bisa ulian kaiangan, memang terah keturunan, pun ada masih nak kerauhan melajah, pang kadén koné kéto, ki banyak puniki. Banyak kasus hal yang perlu dipilah satu per satu. Pun, ki kerauhan jelas, referensinya jelas, literaturnya jelas, aturan mainnya jelas. Beda dengan kesurupan ring dija dados makai. Nak surup dah, nak lupa. Pun, asal sing lapis, asal pang sing opakaken kuranan, piset lah, dan sebagainya, énggal kerauhan. Padahal nika kesurupan, mengatasnamakan kerauhan. Contoh, kenapa di sekolah-sekolah, di SMA, SMK, banyak kerauhan nak luluh? Ya, satu, kondisi nak luluh nika, kestabilan dirinya kurang karena dampak daripada menstruasi. Ampun, beban kerja nak Bali, nak luh punika berat. Bukan hanya sebatas sebagai ibu rumah tangga, kan dirasa melipstik, mepupur kuang, karena uyang ayahan banjar, ayahan désa, biar mesti ayahan utang piutang. Asapunika, niki harus dipilah dumun. Asapunika ring sajeroning pamargi, nika tes sané mawinan, ring sajeroning kerauh punika klasternya banyak. Apa yang menyebabkan harus kembali kepada diri sendiri. Pun, nah, mangkin ring sajeroning mengenali jenis kerauhan sampun. Bagaimana iraga mampu membebaskan diri dari kerauhan? Satu, niatan. Mangkin contoh, tiang lekadné ring Kajang Kliwon 15 Bali, Mamang. Cek titiang setata niki asal nepuk budaya sakral, cek makita pun tiang ngigel, makita tiang kerauhan. Mangkin punapi caranya membebaskan diri daripada kerauhan? Pertanyaannya mangkin, ibu jaga pacang tetap di zona itu, akan melegalkan diri ibu, atau memang lepas daripada kerauhan punika? Yéning jaga pacang tetap di sana, punapi? Legalkan diri. Mabersih, malukat, mawinten, mabayuh, pimalih. Alihang SIM, né jelas. Pun, wah sapunika, ibu kerauhan sira sané iring. Betara Hyang Guru, Betara Kawitan, Betara ring Dalem, utawi setiosnyané, mendak nuntun. Ampun, kal ngarian kamar suci, durusan ngariana, priang durusan, ten durusan. Contoh, titiang kerauhan kenika ngiring, Pak Mang. Pilah dumun, ngiring dalam esensi sekala, napi niskala. Ngiring dalam tatanan teologi, filosofi, tapi napi dalam tatanan niasa simbol. Ten Mamang titiang terus maan pawisik titiang nika ngiring Ida Ratu Gedé Mas Mecaling ring Nusa. Terus tiang kerauh niki tiang kal ngiring alon-alon dumun. Terus Pak kerauh Pak, nggih. Jani kenika ngiring, nggih. Dija meneng titiang kari ngekos ring Badung. Madué oka, madué istri, madué. Terus napi pekerjaan Pak, sebatas nyemput-nyemput tamu, penghasilan tidak tetap. Mangkin pertanyaan mangkin, yén raga ngiring, esensi ngiringné napi? Tetuek tujuané ngiringné napi? Seken Ida napi ten? Napi iraga bang pawisik pajalan, titiang jaga pacang ngiring duén ring Nusa. Pelajari esensi sugra pakulun Ratu Gedé Mas Mecaling, Ratu Raja Gedé Besar, Mas, napi wastané manik sekecap, mecaling mangan. Napi simbol Ida makamen poléng, artiné rwa bhinéda suba sah, pun sing migin ngitung benah pelih, balik ba ke tengah. Kemudian titiang terus terinspirasi atau maan bayangan ngiring Ratu Gedé Mas Mecaling. Apakah selama puniki rejeki tiang seret, tiang sai stres, tiang sai kerauhan karena tiang tidak bisa adil dalam mengambil sebuah keputusan? Nu mapitung kan panak kurenan tiangé ke esensi teologinya. Pun, tahan Mamang titiang kal ngiring linggih Ida Batara, jaga pacang kadeg titiang ring kekubon, berarti raga mendak nuntun Ida Batara linggih ring kekubon, kadadosnyané kamar suci utawi priang. Nah, ketika kita mendapatkan hal-hal seperti nika, esensinya pahami dumun. Karena pada prinsipnya sing ada, sing istilah ke pongor kawit kan. Ampun, kudiang men ulian tiang sing nyak ngiring, tiang kal ke pongor kawit dadian tiang sing benyah, yén ke pongor Betara Hyang Guru sing ngidang ngemenek-ngemenek ya. Preta, Pitara, Déwa Pitara, Betara Hyang Guru niki dadosnyané, pun kadadosnya dip sinar Betara, yén Betara marah-marah gini nih, terus pongor kawit pertisentanané, sing ngidang ngemenek-ngemenek niki, tadi mrasidayang moksatam jagat kita. Dan Betara né mongor, uliané raga né lepaskan SOP. Dan éling, weruh sira ring Weda, bakti ring Déwa, tarma lupeng pitra puja. Kasapunika, seringkali kita menyalahartikan atau menyalahkan yang niskala karena keteledoran iraga padidi. Kélingan dumun. Pun, nah mangkin nika ring sajeroning membebaskan diri dari kerauhan, niatan. Wasa, yasa, pakemitan. Wasa, pengendalian diri. Yasa, demen manyama braya, pakemitan, nunas ica. Yén iraga jaga pacang membebaskan diri daripada kerauhan, tinggal raga ngarianang banten pampegat semaya, pampegat sot, punapi puput ampun. Tapi harus dipilah dumun, diklaster dumun. Contoh, yéning iraga mengerti ring sajeroning unteng pikayun idup, 99% kondisi keadaan manusia ring jagat puniki pateh. Napi dasar logikanya? Hari Senin sampai Minggu. Waktu cuma 24 jam. Bulan cuma 12 bulan. Tapi malih, ada sing nak lekad hari Senin plus Selasa. Tan wénten, Senin ya Senin, Selasa ya Selasa, Rebo ya Rebo. Bulannya api? Januari, Februari, Maret, dan sampai Desember. Jelas, jamnya 1 kali 24 jam. Ada sing lebihan 24 jam plus telu. Tan wénten nak lekad kénten. Berarti 99% pada prinsipnya manusia puniki dilahirkan dengan kondisi yang sama. Jadi napi ten? Secara sastra, logikanya seperti nika. Ya kan? Hari ini patuh Senin, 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 Senin. Bulanné patuh Januari, Januari, Januari. Jamné patuh jam 6, jam 6, jam 6, jam 6. Terus kenapa peritingkah perilaku karmanya bisa berbeda? Nah, sapunika, karena 1%. Wartamana, artita, nigata, karma nipidan, né jani, né kal teka. Ki 1% puniki penentunya lah Ida Batara. Makanya bisa malénan nasibné. Padahal pelekadné patuh. Apalagi kembar. Kemudian karmané bisa malénan. Ya, karena 1% itu kembali kepada kehidupan masa lampau yang harus dituntaskan di kehidupan mangkin. Pun, niki membebaskan diri daripada kerawanan punika, puasa, yasa, pakemitan. Harus dasarnya niat. Pun, khusus punika mampu menyembuhkan orang kerawan. Mudah. Kembali kepada diri sendiri. Sing ngidang, sing nak lian ngurin. Mak makan, mak, masing mak makan gelem nyanan. Sing ngidang, sing makan asal ngelak nasi, asam lambungnya kumat. Biar teka kurannya. Bu, ngajeng nak. Masing ngajeng nyanan padahal panak, kéné panak-panaknya nyanan sing segar-segar, Bu. Sing setiap makan puniki jak pengang ngeduur. Kunyang keluarga ngurin ngajeng pang segar, sing nyak makan ulian nyén. Diri sendiri. Berarti kita tidak mau sembuh dari hal punika. Berarti yang menyebabkan hal punika adalah diri sendiri. Sing ngidang, Pak Mang, ngudiang men suba kodrat yang sing ada, kénten. Takdir punika hasil daripada karma wasana. Kodrat punika memang ditentukan oleh Tuhan. Hidup, mati, siang, apa ya, pagi, siang, sore, malam. Nika kodrat punika. Yang takdir punika disebabkan oleh peritingkah karma raga. Ya, yén raga mati salah pati ulah pati ulian prilaksanaan raga sapunika, men baega nak nyemprot legu raga semprot déwék. Jadi ulah nika. Ulah pati, karena kita yang menyebabkan diri kita meninggal. Kalau sampai hal itu kita lakukan, kelebok ring kawah candra muka, lekad di pupuk pasti ada di beburon. Maksud nika, yén saget beburon niki polih panyupatan mendasar yadnya. Yén ten kénten, jelék tingkah beburoné, lekad biin dadi eka pramana. Biin jelék barang rijek, entungné sampun. Niki ngrered pun rang guru. Oh, kénten sistem permainannya. Pun, apakah mampu menyembuhkan orang kerawan? Mampu, kenapa tidak? Intinya adalah pengendalian diri. Oh, sapunika mampu memurnikan energi pekarangan. Nggih, yén saja ngiring. Yén nak kerauhan, élingan pisan. Sira ja Bapak Ibu sareng sami puniki yang sering kerauhan. Man pawisik. Ampun. Kal ngiring Ida Batara. Pasti ada energi positif dan bukti kita keluarga menjadi lebih baik. Yastun belum memiliki SIM yang begitu legal. Kerauhan terus nih, ning, mai, ringin, nira, dan sebagainya. Ya, yéning sampun wénten pawisik piteket seperti nika, selami kita belum memiliki legalitas yang jelas, tetapi ada perubahan. Uling bangras, dadi ia baik. Uling kasar, dadi ia baik. Uling keluarga, puntak-pantik sing karuanta, ada sarine merta. To baya, kewala sing toya. Kan maksud nika? To baya, itulah beliau, kewala sing toya. Karena kita belum sah. Sahin raga jani, pang dadi toya. Ya, ketika vibrasinya sudah positif, raga ngidang penyengker. Karang awak, karang déwék padidi, karang keluarga. Ki perlu. Bisa untuk energi pekarang ini raga. Cén nika niki buana alit déwék padidi. Yén sampun nak mulih pawisik atau apapun punika pasti akan menjadikan dirinya menjadi lebih baik. Yén ada nak ngaku ngiring, marah dogén, uyut dogén, teng ngiring. Miring. Yén ada nak ngaku beragama Tuhan, marah dogén, uyut dogén, dan bertuhan nika Tuhan tu. Oh, nika sederhanané. Ampun. Oh, sapunika mampu memunculkan taksu diri. Nggih, prabawa. Yén ning sampun nak ngiring, pastika sampun ngemedal ring sajeroning taksu keprabawan, pasti ragané lebih soft, nggih, lebih cooling down, lebih mawas diri. Nak teka pasti, "Swastiastu, Paman, Pak Jero," utawi setiosnyané, nak engon jak raga. Yén suba sangkaning kerauhan déwa. Ampun, karena iraga mengikuti aturan pritingkah pilaksanaan déwa. Yén terus iraga kerauhan, jumah masalah, panak kurené masalah, di pura masalah, tan ampun déwa. Éling nika. Nggih, Rauh nika bisa memancarkan taksu, inner beauty dalam diri kita. Yéning sampun iraga ngelem ring sajeroning sadaging kerauhan. Wus sapunika mampu terkoneksi dengan semesta, sekala niskala. Yéning sampun iraga kerauhan punika, sampun pastika iraga prasida sebagai penghubung ring sajeroning niskala, sangkaning kerauh punika basanyané ketedunan. Pun, yén anak Bali ngorang rauh ya ketedunan, sira sané nedunan. Pun, niki harus jelas dumun, oh, niki ragané ketedunan duk duén Ida Batara ring dalem, napi wénten pawacanan Ida Batara. Ki basané kerauhan punika adalah ketedunan. Pun yéning sampun iraga ketedunan, wenang patut iraga neleb ring sajeroning sadagingnyané, nenten dané jero sareng sami. Bapak Ibu sareng sami melihat orang kerauhan. Wus sapunika ada nak ngurek ngunying. Nyemak api, oh, uap. Sang Hyang Jaran, Sang Hyang Dedeling utawi setiosné. Sebenarnya nika adalah sebagai salah satu refleksi cerminan menyatakan dirinya siapa. Oh, niki pepatih ring dalem, patih patuh, satinut, nyemak keris ngurek, keris simbol tumpak landep, tumampek, mendekatkan diri raga dengan yang tajam pikiran. Tiang dados patih ring pura dalem, tiang harus patuh dengan sesana aturan dalem. Tebek ngawaké, tebek penyingaké, tebek cangkem, deng awak memunyi, wasita nimitanta manemu suka duka lara pati. Deng awak iraga matolihan, deng awak iraga ngaba awak matangkah aja kunyang lagi nak antem. Pun ambil keris urek niki. Niki simbol pengendalian diri. Tiang dados pepatih ring pura dalem, nyemak keris, lancip, lanying, pang nyidang tiang ngelah pembina ané sujati. Matuh ing minakadi pamargin duén Ida Dalem, sing dadi raga ajum, sing dadi raga merkak, punapi sekala niskala mangda satinut. Pun, nyemak jani api, wah, sambah. Dija niki kerauhan? Oh, titiang kerauhan niki nyemak api, dados Sang Hyang Dedari, Sang Hyang Dedeling, Sang Hyang Jaran, utawi setiosnyané, kerauh ring pura désa. Napi? Da kedeg gén basangé, da marah gén, api nika panes, kama keinginan nafsu yang berlebihan, jemak, ai, anyusné, pang nyidang ia merasa cara ia, sira ja nak kerauh Sang Hyang Jaran, api nika pasti toya cingané. Brahma mulih ke Wisnu. Jemak ia niki sambah ragané. Pang kéngkén, pang tis, pang sing marah-marah, pang sing uyut-uyut, ya, kendalikan niki, Sang Hyang Dedari, utawi Sang Hyang Dedeling, utawi setiosné Sang Hyang Jaran, pang sing raga ngeluncak, melaib ngawak sing karuan teh. Kesimbol malih. Ampun, sami kerauhan punika merupakan simbol niasan Ida Batara sebagai salah satu piranti mempertegas kembali tentang arti makna tujuan iraga. Mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan weka. Nah, yang paling sulit dan sering mengatasnamakan kerauhan punika ketika terjadi dalam diri punika kabaos traumatik masa lampau. Pun, niki yang berat. Contoh, Bapak Ibu sareng sami pernah menikah, terjadi prahara rumah tangga. Pun, terjadi prahara rumah tangga dan sebagainya, sing cocok dan sebagainya. Ampura, apakah itu cerai atau tetap bertahan dengan kondisi keadaan siksaan? Karena bertahan iraga demi anak, bertahan raga kéné. Sehingga saking stresné raga punapi. Jeg setiap raga nangkil ke pura, setiap raga bersentuhan dengan suara-suara hal seperti nika, tersugesti raga. Ya, sehingga terkesan iraga kerauhan. Padahal ada dasar pemicu, karena stressing terjadi. Contoh secara kesehatan. Mangkin ibu-ibu umur 40, umur 50, utawi setiosnyané. Adi sakit ja bang tiang. Periksa ke dokter, sampai raga RME, sampai raga memeriksa dan sebagainya, meronsen. Napi? Pasti dokter mataken. Ibu pinggangnya sakit, bagian pinggulnya sakit, waktu kecil pernah jatuh ya? Coba dokter, ah. Tanpa raga disadari, ternyata pidan taén madéngklok. Itu taén maklecet dik, tapi karena iraga merasa beseger, ya, bemuwut dan lain sebagainya, seger niki. Nah, ketika iraga berumur, niki akan mempengaruhi urat saraf iraga. Niki yang maksud dengan penyakit traumatik masa lampau. Ampun, niki yang akan berbekas sehingga dibawa sekarang patuh tekén ngaku kerauhan. Ampun, makanya kerauh punika jujur dalam diri dumun. Ngudiang iraga bisa kerauhan? Apakah iraga orangnya introvert, napi ekstrovert? Apakah iraga karena menahan bulian utawi setiosnyané? Apakah kita memang ada masalah dengan suami iraga? Kurenan sing taén mulih-mulih nak bagus to. Ya, stres, budi jok dan alih kurenan sing ada, makelo-kelo, jek bingung maraga. Kerauh kandi. Ulian napi? Karena kurenan sing mulih-mulih. Mengatasnamakan iraga ngiring, padahal miring. Karena sapunika, iraga harus jujur dumun. Makanya manfaat daripada kelawan puniki, segala sesuatu halnya harus kembali kepada diri kita sendiri, mengenali tentang diri kita. Mantan kénten tan mrasidayang. Pak Man, tiang ngidang suud raot ngidang, yén dot, yén nyak. Ya, manten bisa mengendalikan kita. Napi buktiné? Karena Brahman, Atman, Aikyam, manusa ya, déwa ya, kala ya. Pun, sing ada né sing ngidang, mapan tidak ada ciptaan Tuhan yang paling sempurna nika adalah manusia. Yén kanti iraga sing ngidang mengendalikan punika, hanya kemungkinané niatan pun ten wénten. Sangkané yén dot raga niatan pang suud kelaut, bersih raga, bayu iraga, wénten iraga. Ampun, buatkan legal dalam diri sebagai napi? Rambu-rambu safety, pang sing iraga kedropon. Contoh, mangkin wénten odal ring pura dalem, ring wewidangan Ubud. Komang Gases, kal tangkil mrika. Wih, nglangonin niki. Pura wénten taringé, barong rangda becik pisan. Pun, wus sapunika, Mang Gases, kelaut di pura dalem. Mangku né, dalang niki, dosén niki, ngelah SIM meka jati, mawinten madasa guna, SIM né lengkap, ring SIM A sampai Z ngelah. Pun, kelaut di pura dalem itu. Patut napi ten? Patut napi ten? Mangku né? Hah? Mangku niki dalang niki? Napi? Patut napi ten? San. Karena titiang tidak bisa menjaga taksu tiang. Tiang ngiring dados pangayah ring pura nika, tiang nguda mrika, tiang nak sembahyang. Kecuali tiang pendak aken prajuru rika, icéné pejati, icéné banten, banten niki napi satuané. Nodia hanya sekedar menyaksikan, muputan napi-napi. Banten nikilah sebagai dasar simbol pijakan titiang untuk matur ke linggih Ida Betara dan dados ngawag. Manusia kehilangan taksu, pemangku kehilangan taksu, napi malih pragina kehilangan taksu, pura kehilangan taksu, karena kita tidak bisa menjaga, ya, keberadaan punika, élah ampah dadosnyané. Nika ring sajeroning pamargi, kerauhan punika, kerauhan déwa iya, bebaénan déwa, wénten kadi kerauhan buta lan kala. Pun beda dengan kerangsukan, beda dengan kesurupan. Nika dibedakan dumun. Mangkin yén ada nak kerauhan mapi déwa kéngkén carané. Ampun main sulat. Manten kena HAM iraga. Ampun, cingak ya kerauhan nika. Yang paling sederhana yang kita pakai membuktikan adalah perilaku. Sing ada Betara ngalih panjak Ida Betara ning awak gorin kerauhan wénten, kecuali bebutan. Pun, yén ada nak kerauh di pura, yén asal suba nganang nganjuk kangin kauh juk énggal gediang. Ampun ngrika, pang sing iraga kena imbas. Karena itu bukan urusan kita. Ketika iraga dot mengkita kerauh, kéngkén kendaliang pranayama. Tarik napas, tahan, keluarkan dari mulut, pikirkan yang baik. Pun, tarik napas, pikirkan yang baik, keluarkan dari mulut. Pun, ki ring sajeroning pamargi pengendalian diri. Pun, asal merasa raga ngidang makaé, kéngkén énggal cibit awaké, buatkan sedikit sentuhan rasa sakit, pang kanti iraga sing kerauhan, ngidang ampun, nika harus dibiasakan, harus dikendalikan. Kecuali ada istilah traumatik masa lampau, sing ngidang raga luapkan nika. Kakné perlu ke yoga ketawa. Kemudian banyak kedék. Niki kan belajar kedék. Kedék bukan berarti iraga ODGJ. Kedék nika adalah melepaskan unek-unek penat iraga. Niki iraga makumpul, ibu ketemu sareng bapak, bapak ketemu sareng anak dan sebagainya. Niki ngorta né. Ulian jumah sibuk matanding, ulian jumah hirup pikuk dan sebagainya. Ketemu raga dini nyamaling dija sing ada. Niki ngorta makedék makenyem, melajah raga kedék, suud kedék dah lewat. Asapunika, pang ten nyanan iraga paling bingung. Dalam artian di sini kita diajarkan napi? Ya, uning ring sajeroning jati diri. Iraga niki banyak atma puja, puja Ardhanareswari, Siwa puja dan sebagainya. Liu iraga bang tutur artiné sampun wénten, artiné kéngkén bahagia. Iraga orina bahagia dini, orina makedék makenyem, bakta mulih, pang jumah, pang ngidang, iraga makedék makenyem, pang sing ngaé uyut. Sederhananya seperti nika. Nggih, nika ring sajeroning pamargi, ritatkala iraga belajar mengerti, memahami tentang arti makna kerauhan punika. Titiang tan panjang atur, minab malebos, titiang lebih banyak akan berdiskusi. Nggih, ingin mengetahui tentang keluh kesah Bapak Ibu sareng sami, napi mawinan berminat untuk mengikuti seminar kerauhan puniki. Asapunika, minabta wénten ring sajeroning saur pitakén malih jebos ngiring niki iraga sareng-sareng mlajahang angga. Suksma. Nggih, luar biasa. Sira wénten matakon? Ya, satu Pak Sukra, dua Aji Ngakan, tiga Suartete. Silakan.